أهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة والطالبات الصف الثالث ثانوي من جديد مع المراجعة ليلة الامتحان الخامسة. حضرتك لازم تراجع الأربع مراجعات اللي قبل كده متقسمين 3 وحدات. وعندك أول مراجعة ليلة الامتحان بتتكلم عن الرايتنج والبنكتويشن في 10 دقايق. نبدأ مع يونت 10 يونت 10. لازم حضرتك تتدرب على الحل، مفيش وقت أصلا أنت تقعد تذاكر، أنت تقعد تحل عشان تشوف نمط الأسئلة الجديدة والحاجات دي. نبدأ على خيرة الله. السؤال الأول: Which two job did Spring Rice have during his life؟ إيه الألقاب الوظيفية؟ يبقى titles. Spring Rice was diplomat، كان دبلوماسي، وبعد كده فيما بعد ambassador، سفير. later. Which important person was his friends with؟ كان مين أصحابه والمهمين اللي كانوا معاه؟ Number 4. Spring Rice was friends with Theodore Roosevelt. روزفلت ده أصبح رئيس الولايات المتحدة President. Spring probably found writing good way، لقى الكتابة طريقة جيدة to relax، يستريح، and also to express his، ويعبر كمان عن مشاعره feelings. Which of the following do you think is the most not at expressing feeling؟ إيه أكتر حاجة فعالة في التعبير عن المشاعر؟ effective. How many continents can you not؟ كم عدد القارات اللي تقدر حضرتك تسميهم؟ name. The sea، earthquakes، volcanoes، the weather helped to not. البحار والزلازل والبراكين والطقس بيساعد في create. The shape of continents، شكل القارات. 9. نقط what way is the sea busy؟ in what way، لأي مدى البحر بيكون مشغول أو زحمة. The rain is falling not in vain، هذه الأمطار لا تسقط بلا جدوى لأنها بتساعد المحاصيل إنها تنمو. All the نقط in our solar system، كل الكواكب في المجموعة الشمسية، مش كوكب، كواكب planets. لكن Earth is a planet، كوكب الأرض ده كوكب. The poet's work is done، شغل الشاعر اتعمل أو عمل الشاعر اتعمل because he has finished the poem، خلص القصيدة. and also one day، في يوم من الأيام his life will end، وهتنتهي. نقط the sea، rain، air and the sun. سوري احنا عدينا واحدة، سوري رقم 12. The planets never stop بيجي ورا verb في ing، الكواكب ما بتبطلش تلف. moving صح و going صح، يبقى both of them. The last note is about the poet who is writing the poem، آخر بيت عن الشاعر اللي بيكتب القصيدة verse. عمل الشاعر اتعمل وخلص القصيدة والبتاع مش عارف ايه. unlike، ليس مثل البحر والشمس والكلام ده. نقط mean describing a thing or object as if it was a person، اللي هو التشخيص، وصف شيء كشخص، ده اسمه تشخيص. يجري كالماء مثلا، الماء تجري، شبه الماء إن هي بتجري، يبقى ده اسمه personification، شبهها بإنسان تجري، يبقى ده اسمه تشخيص. I am always very busy. personification، التشخيص بيقارن البحر والرياح والشمس والهواء نقط busy people بالناس المشغولة، بيقارن to. I am always busy نقط continents said the sea، ده اسم القصيدة. making، أنا مشغول في تكوين القارات، دي قصيدة عندك في الكتاب اسمها busy said the sea. when I fall، لما وقعت I help the نقط to grow، ساعدت الحبوب إنها تنمو، المطرة هي اللي بتتكلم، دي القصيدة اللي عندك زي بنقول في كتاب المدرسة. I always not everywhere، الرياح بتقول إن هي بتهب في كل مكان blue. the planets، الكواكب go بتلف يبقى go round.
I work hard too. أنا بشتغل بجد. But unlike you. ليس مثلك. My work will soon finished. وشغل هينتهي. Said the نقط. مين اللي بيتكلم؟ The poet الشاعر. The last verse آخر بيت أقصر to show the نقط will soon be finished. إن المهمة تنتهي قريبا. task. each نقط of each verse. كل بيت من كل بيت شعري يبقى line. the last 7 lines. آخر 7 بيوت. all نقط. كلهم بيعملوا rhyme اللي هو السجع. can you explain the meaning of the fellow toiler task will soon be. ممكن تشرح معنى كلمة كادح. will be soon done. task بتاخد do task يبقى done. it means معناها his work اللي هو الشاعر شغله will soon be finished هينتهي and maybe his life will be نقط over too. What is the note of the poem? ما رسالة القصة. message. خلي بالك الأولى دي مساج اللي هو التدليك. The message of the poem رسالة القصيدة is that the sea إن البحر والمطرة والهواء والشمس والكونتينيو هيكملوا في تشكيل the earth not after our lives over. في تشكيل الأرض على طول الحياة long. Do you think that the note of personification استخدام التشخيص مفيد؟ the use. You don't always think about the wind, sun, rain. لا تستطيع دائما أن تفكر في الشمس والمطرة والرياح. Continuing for over باستمرار throughout the day and night خلال اليوم والنهار. When you compare the wind لما تيجي تقارن الرياح والشمس والمطرة to people نقط لشغل البني آدمين working it's easier to understand that they never stop. مش سهل إن أنت تفهم إن هما بيبطلوش. in what نقط إلى أي طرق أو إلى أي مدى in what ways. the sun نقط the planets الشمس بتجذب أو بتسحب الكواكب pulls. the effects this affects وهذا يؤثر على the rings of the night and day طول اليوم والنهار هو حللها on the planets. the sun also نقط the planets الشمس برضو warms بتدفي الكواكب. the wind is least important الرياح أقل أهمية. we don't always have wind نحن دائما ليس لدينا رياح نقط plants grow normally yet ولكن النباتات تنمو بطريقة طبيعية. of the rain the sun and the wind المطرة الشمس والرياح which do you think is easiest نقط ايه أسهل حاجة تقدر تتحكم فيهم control. you can't really control any of these things لا تستطيع أن تتحكم في هذه الأشياء although building and shelters على الرغم من المباني والمآوى can protect us بتحمينا protect بيجي معاها from. which of these do you think can نقط the most damage أي من هذه ممكن أن يشكل the most damage cause هذا الخطر الكبير. the rain can cause terrible نقط المطرة ممكن تسبب terrible نقط مطرة تسبب ايه floods فيضانات. the wind can نقط down trees الرياح ممكن تخلع شجر knock down. the sun can cause droughts الشمس ممكن تسبب جفاف and burn وتحرق your skin بشرتنا أو الجلد بتاعنا. write a list of many different نقط اكتب قائمة بمختلف التضاريس land forms.
People can shape landforms. الإنسان يقدر يشكل تضاريس by cutting down forests. يقطع الغابة and ويستبدل بدلها مدن replacing. People can shape landforms. الناس تقدر تشكل تضاريس by building artificial beaches. تبني شواطئ صناعية. The word artificial كلمة artificial صناعي the synonym لها معنى كلمة ايه؟ man-made صنع الإنسان. artificial صناعي صنع الإنسان. People can shape landforms يقدروا يشكلوا landforms by not lakes إن هم عن طريق إنهم يعملوا ايه؟ draining lakes. Do you worry بيجي مع حرف الجر about. هل تقلق عن. Do you think the global الاحتباس الحراري global warming خلي بالك. How can we make sure كيف نتأكد that our water and air أن الهواء والمياه تبقى نظيفة remain. Do you think that one day في يوم من الأيام we will be able to use the sun تستخدم الشمس والمطرة والwind والرياح for all energy نقط لكل احتياجاتنا بتاعة الطاقة needs. blizzard العواصف الثلجية وداونبور انهيار المياه وجه العواصف العاتية اللي هي الهواء الشديد. all words for not forms of weather كل دي معاني للطقس الشديد extreme weather. he has been asked to go on research نقط طلب منه يروح في رحلة بحث research trip. how do we know يوسف feels كيف نعرف أن يوسف يشعر. it's only because of what he says نعرف من اللي هو بيقوله. we know this by the note of his replies بنعرف بالنغمة اللي بيرد عليها. intonation هل هي نغمة حزينة ولا مفرحة اسمها intonation نغمة. what is the difference between being surprised and being نقط. ايه الفرق بين ان انت تكون مندهش كده مكتوبة غلط and being مثلا shocked مصدوم غلطة. 55 90% of the world diamonds 90% من الماس العالمي and half the world's gold come North Africa بيجوا من قارة أفريقيا from. Asia has 30% of the world's land area and 6% of its وفيها 60% من عدد السكان population. when not his poems published قصائد جمع where في الماضي مبني المجهول. the poems not after he died القصائد نشرت بعد ما مات were published. why did Andy tuner دي جملة مبنية للمعلوم وفي did الفعل في المصدر say. first I asked سألت Andy where يبقى هجيب فاعل في الماضي فاعل في الماضي. the poet grew up. then I not him asked سألته then I asked سألته not he had done as ambassador to the United States ماذا فعل كسفير what. I asked him if a wizard يبقى wizard. I then asked Andy if he دور على الماضي يبقى could. I asked Andy if wizard الاتنين بيساوي بعض يبقى يطلعوا برا. يبقى كده عندي 2 أداة الاستفهام. Why the ambassador had written the لماذا كتب القصائد. She asked me if I know a pencil هل أنا معايا قلم دور على الماضي if I had. She asked me سألتني when he not gone to Egypt when فاعل في الماضي had. She asked me where I not at the moment يبقى ماضي مستمر لأنها كانت is living فتحولت ل was living. She asked not whether she asked هتسأل مين she asked me whether I would leave me عشان في جوه I هل أنا هدرس برا. 14 She asked me not subject أي المواد أنا درستها يبقى which
أو هدرسها السنة الجاية. He asked me whether فعل في الماضي. I was well organized. Does the poem does يبقى الفعل في المصدر say. Why do you think that the sun says its work not never done؟ says مضارع يبقى جوه مضارع يبقى is. The sun, rain and air work hard بيعملوا بجد but the sun لكن الشمس بتشتغل أقوى. Which do you think is not important أقل أهمية list. What not the most surprising things to happen in the news recently? What has been? There used to be lions. ركز كده. كان يوجد سودة تعيش في مصر living. It is believed من المعتقد that once there was only one big continent كان في قارة واحدة تسمى called بنجي. حذف مبني المجهول فبحذف معاها هي اسمها which was called أو which is called فهحذف which وأحذف الفعل المساعد واختار التصريف التالت بس. 5 of 10 نقط countries سمي أصغر 10 قارات smallest. Around 2300 languages دي جمع are spoken ودي حقيقة. Around 60-70% of the world fresh معظم المية is frozen مجمدة دي passive ما مش هتجمد نفسيها. What are you going back to Japan? When are you going back to Japan? حولها يبقى he asked هو سأل when وتشقلب when I was going back to Japan تطلع رقم كام؟ when I was يبقى رقم A. Do you play chess؟ هل أنت تلعب شطرنج؟ يبقى he asked me if I played chess. He asked me if I played chess. Why don't you start again؟ لماذا لا تبدأ مرة ثانية؟ يبقى he suggested I start again وحذف كلمة that. ممكن أشيلها وممكن لأ. We wanted to go Sultan meet the tourists that they said that نقط هم عايزين they wanted to go. The woman was bitten الست تم لدغها بواسطة snake ثعبان يبقى boy. Unit 11 11 Why do some people decide to go not to college؟ ليه ناس بتحب ترجع الجامعة أو الكلية تاني to go back. People may return to college or university ناس بتحب ترجع للجامعة أو الكلية to learn new skills تعلموا مهارات جديدة to help in their current work تساعدهم في شغلهم change jobs تغير وظائفهم learn something new يتعلموا حاجة جديدة out of interest كاهتمام. People may return to college to university or to have نقط يبقى عندهم حاجة تحدية challenge حاجة نفسهم يحققوها. What are they studying or not to study؟ What are يبقى الفعل في ing يبقى studying and hoping وأن يأملوا في الدراسة مرة ثانية. They are studying نقط بيذاكروا writing course at university إبداعي creative. He has نقط but wants a new challenge يبقى هو كده تقاعد وعايز يعمل حاجة تانية يبقى retired. أما enroll يسجل اسمه في كورس. Although the first speaker had على الرغم من أول متحدث had not his CV to many countries send to أرسل السي في لعديد من الشركات. He is not to be a teacher بيتدرب يكون مدرس training. He thinks هو يعتقد that he will enjoy teaching هيستمتع بالتدريس although he won't not as much money الفلوس بيجي معاها كلمة earn يكسب مال.
instead of going to university بدل ما يروح الجامعة he will enjoy teaching بيستمتع بالتدريس instead of going to first second speaker متحدث ثاني go to job as a doctor اشتغل دكتور receptionist موظف استقبال عند الدكتور. The main reason السبب الرئيسي she can study now إن هي بتدرس دلوقتي is that her children أطفالها grow up كبروا الكلام ده. She is probably going to study languages at university من المحتمل تدرس لغات في الجامعة but she would really prefer تفضل نقط medicine to study عشان في would خلي بالك would prefer to مصدر لكن prefer بس يبقى فعل في ing يعني مفيش would تحط prefer studying. For the first أول سنتين 2 years he has not to study the open university هو اختار إن هو يدرس جامعة مفتوحة chosen has تصريف تالت. Why is it important ليه مهم for people to not learning يستمروا في التعليم continue. It's important for people to continue learning after they have left school or university to keep up with يواكبوا العصر لازم يتعلموا عشان تواكب keep up with. It's important for people to continue learning to new skills which may be important in their في حياتهم الشخصية personal خلي بالك شبه بعض personal lives حياتهم الشخصية. It's important for people to continue learning to take up يحصلوا على فرص. It's important for people to continue learning to keep يكونوا مستمرين ومهتمين بالتعلم stimulating. It's important for people to continue learning to keep up with all changes that are taking in modern life taking place التغيرات اللي بتحصل في حياتنا take place معنى يحدث بتساوي كلمة occur وبتساوي كلمة happen. طارق wants to improve computer skills بيحاول يحسن مهارات الكمبيوتر to get a in the company يحصل على ترقية promotion. نهلة wants to work again نهلة عايز تشتغل تاني when her children are older لما عيالها كبروا so she is studying for a master's degree تحضر درجة الماستر. means معناها يكون عندك السكيلز والكواليتيز اللي انت محتاجها عشان توظف شخص تاني. employable شخص مؤهل للوظيفة. means someone شخص who is paid to work for someone else بيدفع له عشان يشتغل عند واحد تاني اللي هو مين employee الموظف. means person or company والشخص بقى الشركة اللي بتدفع للشخص اللي بيشتغل عنده يبقى صاحب العمل employer. means work معناها العمل بقى نفسه اللي هي العمل نفسه اللي هي employment التوظيف وعكسها unemployment البطالة. Why does Tariq's company provide courses for ليه الشركة بتاعت طارق بتمدهم provide بيجي معاه for بالكورسات. طارق company provide courses بتقدم courses for employees للموظفين بتوعها because it needs highly عايزة ناس مؤهلين qualified staff. What does نهلة زهري want to get in the future ايه المؤهلات اللي عايز تاخدها يبقى qualification. Why do you think that people need to learn الناس بتحتاج تتعلم مهارة جديدة during their lives حياتهم العملية working. New working practices تمارين العمل الجديدة are introduced تقدم عندنا واحدة people need to learn تعلم مهارات جديدة during their working أثناء حياتهم because their existing skills become out of date هو حللها existing مهاراتهم الحالية. new working practice تمارين بقى العمل الجديدة بتتطلب إن أنت new skills require تتطلب منك مهارات جديدة. technological progress تقدم التكنولوجي can make existing skills بيجعل المهارات اللي عندك الموجودة تبقى مفيدة useful.
companies are not changing بتتغير باستمرار constantly. not a doctor كونك دكتور being it will be hard for people صعب للناس who don't or can't learn يتعلموا مهارة جديدة to improve their not in company مكانتهم في الشركة position. Do you think that everyone who works هل تعتقد ان كل واحد بيشتغل should give back to education يرجع للتعليم بانتظام regularly. The not I work المنظمة اللي أنا شغال فيها work for should train تدربني لو محتاج مهارة جديدة organization. I should be able to return to not education لازم أرجع للتعليم full time وقت كامل مرة خلال شغلي في حياتي. If I have a good university لو عندي جامعة كويسة تعليم جامعي كويس يبقى university education مش هحتاج مهارة جديدة. Education is important التعليم مهم whether لو it helps people لو هيساعدهم في الحصول على وظيفة or ليه اخترت whether عشان في كلمة or whether or not. Why are grandparents لماذا الجدود particularly خصوصا good at giving في إعطاء النصائح لأحفادهم. Grandparents are good at giving advice كويسين في إعطاء النصائح because they have a lot of experience عندهم خبرة مدى الحياة lifetime. How can young people benefit from advice إزاي يستفيدوا من نصيحة given التي تعطى بواسطة الناس الكبيرة مبني المجهول. Older members الأعضاء بتاع العيلة الكبار have knowledge عندهم معرفة وخبرة that they can pass on يمرروها to younger people الناس للشباب الصغيرة. Where can people study إزاي الناس تدرس by distance learning in Egypt عن طريق التعلم عن بعد في مصر. خش على الجرامر يا إما تو يا إما not to. A friend warned me حذرني not to apply ما قدمش النوع الوظيفة ديت. He not me يبقى he told me قال لي. He also advised me هو نصحني to هو حللها أصلا to do it as soon as possible. My husband suggested that فاعل في المصدر I study. My wife me not to waste time شجعتني ما أضيعش وقت encouraged. The teacher warned the children حذر التلاميذ to look and listen يبصوا ويستمعوا before they not the road يبصوا يستمعوا ينظروا يبصوا قدام يمين شمال قبل ما يعدوا الطريق before they crossed دور على الماضي. The teacher encouraged the class شجع الفصل to try يحاولوا ما بوسعهم. I suggested that فاعل في المصدر يبقى we have. She advised هي نصحتني not early to arrive أوصل مبكرا. طارق encouraged them to see the film يشوفوا الفيلم. She not me to pay for the shirt هي قالت لي أدفع للتيشيرت يبقى told. My partner me to do exercise every day نصحني أعمل تمارين كل يوم advised. My partners warned me حذرني أكون حريص يبقى to be careful. طب careless not to be. My partner advised me not read نصحني إن أنا أقرأ to read The Prisoner of Zenda. I will help you يبقى I promise. John promised to help me جون وعدني إن هو يساعدني يبقى John promised to help me. He told me that he في عندك if ماضي يبقى الناحية التانية would. The detective المحقق told me not to worry قال لي ما تقلقش and said that he knew هو عارف
I not have committed the crime. أنا ما ارتكبتش الجريمة. couldn't. My mother always told me. أمي دايما بتقول لي that I not others people conversation. نقط دايما بتقول لي إن أنا لمحادثات الآخرين، يعني ما تصنتش على حد يعني. shouldn't listen. The prime minister رئيس الوزراء says يبقى الفعل يفضل جوه مضارع يبقى is. He said he wished he not fitter so he could play football with his grandson. هو نفسه كان يكون لائق بدنيا، ومنية في الحاضر الفعل في الماضي يبقى were. He thanked all the guests. شكر كل الضيوف for coming لمجيئهم. I said to teacher قلت للمدرس please. الجملة لسه ما اتحولتش فيها كويس، خلي بالك don't بس المفروض تكتب كابتن لو مفيش please. I said let me carry your groceries. أنا قلت له دعني أحمل البقالة عنك، يبقى I offered to carry her groceries. أنا عرضت إن أنا أشيل لها الإيه الgroceries. I offered to carry her groceries. رقم إيه؟ She said هي قالت I am sorry. أنا آسفة I lost the books you gave me. ضيعت الكتاب اللي أنت سلفتهوني. يبقى she apologized ويجي بعدها for والفعل في ing. يبقى she apologized for losing the book I gave her. I told John أنا قلت لجون that I had seen the film. هنا الجملة متحولة أرجعها بقى يبقى I said to John. ترجع I زي ما هي had ترجعها تبقى إيه have. التصريف التالت seen يبقى I have seen the new film تبقى رقم إيه برضه. She asked me where. فاعل فعل في الماضي يبقى the station was. She wanted me to buy some bread. ركز هنا بمعنى asked طلبت مش معنى سألت. طلبت مني اشتري عيش في طريق المنزل. All of the following are true. كل الجمل صحيحة except ما عدا she said. ركز كده. الجملة رقم C she will. ما هي الجملة متحولة يبقى ازاي احط will. All of the following are wrong. كلهم بقى غلط except she said she should. دي كده صح. have studied يبقى دي الجملة رقم B اللي صح. بص asked وهنا الفعل في الماضي يبقى غلط. asked to. Unit 12. A wrinkle يعني التجاعيد is a small line. خط كده بيبقى في جلد في البشرة on the skin لما بتكبر إن شاء الله. He is going to read note of the book. هيقرأ ملخص الكتاب يبقى summary. Who did Madeline اسم واحد read to note. To read as. She works. She wrote a wrinkle in time. ده اسم قصة عندك. She started writing stories. بدأت في كتابة قصص when she was 5. لما كان عندها 5 سنين. Before they moved to Europe. قبل ما يعزلوا لأوروبا. They moved. مفيش moved. المفروض move to. دي غلطة. move to يعزل. Madeline got a degree. خدت درجة جامعية in English في اللغة الإنجليزية. For many years لسنوات عديدة her books were not successful. كتبها ما كانتش ناجحة. Wrinkle in time is about. بتتكلم عن girl فتاة who traveled into space. سافرت الفضاء. The story has been very successful and was made into film. واتعملت فيلم. Made into film. Have you read any stories؟ هل انت
قريت أي قصص or seen any films شفتهم كأفلام. Why do you think that Mick's father لماذا تعتقد أبو ميك has gone into space راح الفضاء. How long has Mick's father been not كم طول المدة اللي كان مفقود فيها missing. How can Mick and Charles travel into space كيف سافروا الفضاء. Mrs. Watson and her friends Mrs. Who and Mrs. Which نقط them there نقلوهم إلى هناك transport. T is something like a big evil brain that نقط the planet ده قصة خيالية طبعا بيحكم. T ده اسم شيء كبير شرير بيحكم كوكب كامازوتس. What happened to Charles إيه اللي حدث لتشارلز after he tries to نقط IT لما حاول نقط IT يحارب ال IT fight. The brain نقط the fight المخ فاز بالحرب wins. Meg's father أبو ميك Mr. هاري save them أنقذهم and take them وخدهم to another planet لكوكب آخر. Mrs. Watson قالت لميك that she has something عندها شيء كان نقط it يهزم it defeat. ميك discovered اكتشفت ذات she has ذا نقط قوة الحب power. what not to save Charles what to do ماذا تفعل. why is it good name لماذا it good name for the big evil brain المخ الشرير والكبير في القصة. it اللي هو IT is good name اسم كويس because it sounds يبدو mysterious غامض. I think their names أسمائهم are important مهمة because they often tell you بتقول لك what kind of person they are ما نوع شخصيته. Why is Mick frightened لماذا ميك خائف because it is evil لأنه شرير والديفل اللي هو الشيطان. How does Mick save her brother كيف ميك أنقذ أخوه من خلال through the power of love قوة الحب. The note of the story القصة الأخلاقية أو الدرس الأخلاقي اللي اتعلمته من القصة moral. Would you do something dangerous هل هتعمل حاجة خطيرة to help a note of your family تساعد أي عضو من عيلتك member. not important how important كيف الحب مهم in your family. Mick found life لقى الحياة صعبة when her father لقت الحياة صعبة لما أبوها اختفى. the word disappeared كلمة disappear معناها ودي جت في امتحان أولى ثانوي vanished. Mick was frightened Mick كانت خايفة because she had to do this نقط لازم تعمل حاجة دي لوحديها alone. أما كلمة lonely بيجي معاها فين lonely يشعر بالوحدة. Do real people have the same kind of problem as Mick هل الناس العادية عندهم مشاكل زي ميك. نقط people الناس الحقيقية يبقى real people ما بيسافروش الفضاء طبعا. Real people also might be in situation where حيث نفس الموقف حيث they are frightened بيخافوا to do something difficult يعملوا حاجة صعبة. خش في الجرامر. What are مازن and سالم going to do when سالم not the book لما سالم يخلص الكتاب has finished. They are going to والفعل في المصدر to go. My sister made a cake أختي عملت كيك. You know what right لازم تجربها لازم صدقني must اقتراح أو دعوة حرة. We can walk to the bookshop ممكن نتمشى لحد المكتبة if you want لو أنت عاوز. But we not we don't have to مش لازم لأن الأتوبيس بيعدي من هناك. You know what run next to the swimming ما تجريش جنب حمام السباحة ممكن تقع على فكرة يبقى mustn't حاجة خطيرة. In England في إنجلترا most people معظم الناس
have to work لازم يشتغلوا حاجة مفروض عليهم لحد 67. have to حاجة مفروض عليه خارجيا. I know I'd buy some bread لازم أشتري عيش من محلات، إلزام شخصي. We know I'd run to the museum لازم نجري للمتحف because it was already closed كان مقفول لما رحنا هناك، يبقى ما كانش داعي نجري، خلاص جرينا ولبسنا في الحيط. didn't have حاجة عملتها. بور وليد المسكين كسر رجله امبارح and not to hospital وكان لازم ناخده المستشفى had to. what not you remember to do this weekend. what not you remember what must إيه اللي لازم تفتكره. what not أول ما تلاقي have to يبقى do does ويو بتاخد do. didn't يجي وراها فعل في المصدر بس يبقى do. if you wanted to drive on the roads لو عايز تسوق في الطرق you have to pass driving test لازم تنجح في اختبار السواقة. if you are off sick for 3 days لو انت تعبان بقالك 3 أيام you have to bring doctor's note or you want to get paid. when you meet someone for the first time when I was child لما كنت طفل I know I'd go to school on Saturday كنتش بروح مدارس أنا في يوم السبت. didn't have to دي في الماضي عشان was child. when you meet someone for the first time 16 لما تقابل شخص لأول مرة in Canada you know it لازم تعرف نفسك you should introduce yourself. at my school في مدرستي students not uniforms ما بيلبسوش زي موحد didn't have to go to wear أو didn't have to wear. we could عشان الجملة في الماضي نلبس اللي احنا عايزينه wanted عشان كده اخترت didn't. you know it a 15% tip after eating in restaurant لازم تسيب 15% بقشيش دي نصيحة عادي should leave. I know not watch TV late at night ما اقدرش اتفرج على التلفزيون بالليل I can't. my parents أبويا وأمي say I must go to bed early لازم أنام بدري. you know I try to answer customers mail لازم تجاوب على الإيميلات بتاعة الزباين يبقى should نصيحة. when using the phone لما تستخدم التليفون you should نصيحة try avoid disturbing ما تحاولش تزعج ناس تانية الستاف الموظفين اللي شغال معاك. I know how to do any housework until I was 11 كنتش بعمل واجبات كتير لحد ما بقى عندي 11 سنة didn't have to. you know not play near the road ما تلعبش يا ابني جنب الطريق you will be run over and killed هتقع وتموت يبقى mustn't حاجة خطيرة. I am really out of shape شكلي بقى وحش يعني تخنت مثلا كده. I know at going to the gym regularly لازم أروح الجيم لازم I have to start going مينفعش must be starting ازاي must ميجيش معاها to ماشي. why ما بتاخدش هذه يبقى كده أنا اخترت have to عرفت أنا اخترتها ليه. there is no hurry مش لازم نستعجل. you know at the report تودي التقرير لحد يوم الجمعة الأسبوع الجاي يبقى مش لازم تخلص التقرير يبقى shouldn't have to finish. the signs اليافطة بتقول لك no parking ما ينفعش يا باشا تركن هنا يبقى ينفع أركن لأ طبعا يبقى you know it يبقى you can't leave your car here. a good sense of humor اللي هي حاسة الفكاهة is important حس الفكاهة ده مهم even in business حتى في البيزنس. you know it's serious all the time مش لازم تكون serious كده على طول don't have to be ولا الناس هتكرهك. watch out for that car حاسب العربية دي يا تيمي. you know it both ways لازم تبص على ناحيتين
قبل ما تحط ايدك رجلك في الشارع، يبقى have got to look. have got بتساوي have to. You know what cigarettes in British Columbia unless you are 19. مينفعش تشتري سجاير إلا إذا كان عمرك 19 سنة، ده القانون. mustn't buy. mustn't مكتوبة غلط. shouldn't buy دي مش نصيحة. don't have to buy لا يجب أن. you can't ده يلزم، ما ينفعش خالص، استحالة. life would be so much better. الحياة هتكون كويسة if none of us لو واحد مننا ولا واحد مننا had to work إن هو يشتغل. وبكده أنا خلصت لك الثلاث يونتات اللي بعد كده. ما تنساش تراجع الأربع ليالي الامتحان، وإن شاء الله أكمل لك الباقي على خير. وفي مراجعة ليلة الامتحان قبل ليلة الامتحان هتنزل حوالي إن شاء الله 1200 سؤال، هحاول أعملها لك وأنزلها لك بسرعة. ما تنساش تقول لزمايلك وتشير الفيديو وتقول لأصحابك، وبالتوفيق إن شاء الله.